Izađi, Jako! Sad ide pas, Luka, dalje! Izađi, Ivan, izađi, Ivan! Ne daj! Bravo, Ivek, još! Luka, samo još! Više! Samo polako, mir, ajmo, Ivan! Bravo, Tomo! Ivan, ježiš, Ivan, prosto! To je tvoj, Ivan! Pačo, nisi na liniji nijednom bio, Pačo! Bravo, Patrik! Patrik, to je to, samo svog, odlično igraš, Patrik! Bravo, Beli! Može Lukica, trčat! Tako je, Gabi, bravo, Gabi! Opet te stišamo! Ulazi, Leone! Leone, šta znači ulazi unutra, Leone? Dođi, Ne Patrik! slušate! Bravo, još! A ulazi! Leone! Pričekaj, Tomo, pričekaj! Može, Ivan stiži, Ivan ti stiži! Gabi! Ajmo Joso, izaći, Joso! Gabi! Bravo, Gabi! Luka! Ulazi! Tako je! Sjeci, Patrik! Bravo, Sve u Mali! redu, ajmo dalje! Prema Niki! Edo, ti loptu, Edo! Može, Ivan, Gabi, može! Bravo, Gabi, to je to, Gabi! Gabi, sad je bila situacija da izađe.